Actually, I'll work 10. We don't count lunches around here, okay? Well, then I'll work 9. Say hi. What's up? ¿Esa no tiene flash? No, I thought it had flash. My turns over. Hmm? I can't work for no flash. You should have called. Sean! Are you drunk? No, I'm just too tired. Me too. Come on, okay, smile. Kiss, kiss, kiss. ¡Un pelón! Hello. ¿Qué pedo? ¿Ya estuviste con una? ¿Ya estás pedo? Hay que dármelo. I never seen my mom like this. Me da chacharrón. Tráeme la otra. ¿Quieres otro shot, mija? Yo pienso que la relajo. La relajo. No. ¿La relajó? Ya no le den más. Ya perdimos a mi tía, ¿eh? Ya no. Ay, Laura. ¿Quién me relajó? Quita las toallitas. Quita las pollitas. Le asentó. Así deberían de hacer cuando la miren estresada. Tequilazo ya. Ay, creo que me lo llenaron. Ay, Dios mío. Dámele la. Mírala. ¡Híjole! Laura, no te vas a sentar como el Thanksgiving, ¿no? Tocando tierra. A que no, yo cuando tomo eso me pasa con la primera. Me siento de ti. Pero si le sigo echando como que ya revive. Entonces nos tenemos que echar otro. No, como ya la tercera, la cuarta ya porque primero empiezo a sentir así todo. O sea, como la cuarta todavía estamos noqueadas. O sea, la quinta ya para ver. No, ya la cuarta ya se van a sentir bien. A la quinta voy a empezar a dormir. A la quinta voy a pensar que se subo y... A mí de verdad es que eso me pasa hasta siento aquí todo bien dormido y me va a escuchar embolia aquí. Pero con la tercera se me quita. Sí, se quita todo bien dormido y estoy... ¿Se quita la embolia? Yo la cuarta ya digo, ay ya, me hizo efecto la medicina.